Tsaw htum ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Dai ni kalang mi bai, kabu hpa kamung kaja, ganghkau mungga panra kaw nna, Esaia myihtoi laika, daw kaba 41, kaji 10 kaw mahta nna, makawp la ai Karai ngu ai mungga ga baw kata hta, anhte n-gun jawm la hku di ga. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau htum Karai. Chyum laika hpe hti na re ai. Hkum hkrit et, ngai nang hte rau rai nga nngai. Hkum tsang et, ngai na a Karai Kasang rai nga nngai. Ngai nang hpe n-gun shaja nna, karum na de ai. Kaja wa nye a dinghpring ai hkra lata hte, ngai nang hpe shadaw na de ai. Ndai mungga gaw yawng mayawng a matu n-gun lu hpa gaw n tai yang n tai na re. Hpa majaw nga yang, simsa ai shim lum ai, grai pyaw ai shara kaw nga nga wa matu gaw, hpa zawn nawn na zawn nga ai mungga n re ngu hpe mu lu ai. Makawp maga la n ra ai shara kaw nga ai, galu kaba nga sai, shim lum dik ai shara kaw nga ai ni a matu gaw, kaga mi ndai mungga gaw n-gun n tai na re ngu hpe myit dum lu ai. Rai timung, Karai Kasang hpe chye ai wa a matu chyawm gaw, grai n-gun jahpring ya lu ai, atsam rawng dik ai, shim lum lam jaw dik ai mungga re. Grau nna gaw, tsinyam tsindam hte hkrit hpa hpyen law law lapran e du nga ai wa a matu, hkum zup ngang kang dik ai, n-gun lu la hpa, Karai mungga re ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, ndai mungga hpe lam lahkawng hku na anhte jawm myit yu ga, ngu na, dai hku ga saw mayu re. Nambat langai lam gaw, Karai Kasang hpe atsawm n chye wa pyi, tsinyam kata nga nga yang, ndai zawn nga ai mungga gaw n-gun lu mai ai mungga re. Shakawn Kungdawn 121 kaji 1 kaw na 8 kaw hti yu shaloi, tsun mayu gaw, Karai Kasang hpe chye ai wa, hpa rai wenyi n-gun n mai lu na rai ta, ngu nna tsun mayu ga re. Karai Kasang hpe n chye ai wa pa, ndai zawn nga ai mungga ni hpe na la shaloi, n-gun lu ai, yak hkak jam jau kyin nga jang, karum nna Karai wa re, lamu hte aga hpe hpan ai Yehowa Karai re, anhte a hkrun lam hpe kashawt kataw shangun ai wa n re, ngu na pahkam jaw ai Karai re hpe ndai gaw asan sha mu lu re. Amyu ting hpe bau sin ai Yehowa Karai re, galoi n yup ai sha yu bau makwa nga ai Karai re, ru tsang yawng hta na shi a hkra lata de shingnip shatai nna anhte hpe bau ai, lakawn ai Karai re, myit masin hpe du hkra bau sin ya nga ai Karai re. Dai lam gaw prat dingsa re, jahkring jahkra sha n rai, pru wa hte shang wa, tsun mayu gaw n sa sa nga hpe, dai n sa sa ai hpe du hkra bau sin ya nga ai Karai re. Ndai ram hkum zup ai Karai gaw, n kam n sham ai ni pyi ning nga mungga na yang, kaja yak hkak nga ahkying ten hta, myit du myit dik kabu gumrawng ai, manu mana wenyi n-gun lagaw lu la mai nga jang, nambat lahkawng anhte myit yu mai gaw, Karai Kasang hpe atsawm chye ai ni, makawp maga la ai Karai re, shalan nga ai Karai re ngu hpe, hpa rai anhte n chye na a ta? Masha anhte tsun ai Shakawn Kungdawn 121 kaji 1 kaw na 8 gaw, dai ni anhte kamsham nga ai ni gaw, tsun byi n ra, mungga na ai hte, hti hkrup ai hte, manu mana wenyi n-gun lu hpa, anhte asak hkrung hkawm sa lam a matu, kaba dik ai n-gun re. Ya ndai Esaia myihtoi laika daw kaba 41 kaji 10 gaw, Karai Kasang hpe atsawm sha chye chyalu ni a matu, n-gun kaba shabyin ya u ga matu, mungga re. Rai shaloi gaw, ya nang ngai, kaning re kaw du nga rai, kaning rai hkrum sha nga rai, kaning re kaw mi du du, kaning re tsinyam tsindam mi hkrum yang hkrum u. Yehowa Karai Kasang tsun ai, hkum hkrit et, arau rai nga nngai, nanhte hte. Hkum tsang et, na a Karai Kasang rai nga nngai. Nang hpe n-gun shaja ya na de ai. Kaja wa dinghpring ngu ai hkra lata hte shadaw na, tsun yu gaw nang hpe karum na re, ngu ai Karai re. Ndai daram hkum zup ai hku nna, makawp maga la ai Karai kaga naw nga na a ni, ngu re. Ndai zawn nga ai hpe grau nna chye na lu na matu, Hkristu gaw si hkam ai hte bai hkrung rawt wa hku nna makawp maga la sai, ngu ai hpe, kasa Pawlu gaw Ehpesu daw kaba 1 kaji 17, 21 hta e, ndai lam hte seng nna shi guji guyang tsun dan da lam hpe mu lu ai re. Ndai gaw, dai ni anhte a matu manu mana kaba ai n-gun re, mungga re, dai majaw anhte kam shut na lam kaga n nga ai, tutnawng makawp maga la lu ai Karai gaw anhte hte rau rai nga, dai hpe myit du myit dik ai hte, gwi gwi rip rip shawng lam de ngang ngang kang kang rai nna, makawp maga la ai Karai hte rau galu kaba wa ga law, ngu na ga saw let ai hpungdim ai hku re. Mungga na la ni yawng a ntsa Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga.